Uomo sotto e femmina sopra. No, come si Perché fa? tu controlli fa buono. No, sì. Gigi, ma come si fa però, eh, Ricci? Che vanno senza i panni. Che vanno senza panni. Sì, senza panni. No, chi t'ha detto? Hai senza pane, Claudia. Ma come Eh. lo No, ma c'è stato appicciato, perché... La Ma luce è vabbè, sì che ti ha chiamato 3 minuti fa, una guagliona, che voglio fare l'amore con te, già sono pronta, Senza tu luce. No, volevi dire una cosa, non puoi stare Eh vai, ah, lui. Ma tu mi pensi, e quando mi pensi? Passa la mano però, lui. La sera? La sera, sulla notte. No. Ehi, sulla sera. Senza capito, guarda che stai pensando, Solo quando sono rattuso, dai! Mi lascia il te, mi lascia il secondo Sì, però allora si hanno un bacio, là. A dove? Questi si fanno i mulignani. Lui non è, sta Ma no, parlando. Fate là, Sta va, parlando eh. su Vinci stasera. Va, Riccio, va! Lui va sulle vie. Stiamo stamattina ci ha parlato per telecamera. Adesso, Claudia, io Io ti... penso sempre, ti Solo voglio la notte. bene, la notte, che quando ah, mi felice. Cavassa Dai, da. ci dà Tu mi pensi sempre Oh, a quando bravo, si oh, sveglia. bravo. Ah. Ah, capito? Stamattina è 5. Luigi, lui. Ehi, Gino, delle capre ti vede, ma la sessuale. Pila a tradimento, va. Pila a tradimento. Penso sempre la notte, la mattina e il pomeriggio. È pila a tradimento, va, va. Ti piace fare l'amore con lei? Sì, Allora, ci ma Non vuoi. l'ho mai fatta io. No, non so come si fa, mi sul dalla televisione. Tu devi dire cosa succede. Ma tu non sei imbarazzo, voglio, come sei imbarazzo? Ma ti piace lui? Ma mi piace, voglio.